It's Ogbuefi live in Lagos, from Onitsha to Lagos. Una good morning o. Una good morning now. Happy sit at home. Vintage. Onye bụ nwa Chinemere, nwa Chinemere ka m bụ. E be like say e go teach white money how to sew cotton o. I no understand that guy. Where white money? Onye adịghị onye eji mee sacrifice. Kpolu ngaji na-agagharị. AMVCA we no see you. AMVCA don pass. You come dey wear wetin people remain for AMVCA. What's wrong with you? How you take win that Big Brother sef? It was rigged. See Igbo people, I dey crack joke and I no wan laugh. Wetin concern me? Even though Sinachi dey here, they no see am. Uncle Smith, you don humble now, abi? That time I call you for my show, you say 6 million. You be like Bitcoin now, you don. I go lie for you. Baba, this country no hold Nigeria strong o. They need to carry Nigeria go do DNA. No be our papa get this country o. Nigeria now be like kingdom. Tinubu na the Igwe. In son na him dey rule us o. Because we no dey see president. President wey no get friends, e no get throwback picture, e no get classmate. Nobody know where e come from. Only three people na I know: Remi Tinubu, Seyi Tinubu, and Seyi Law. Me now no come understand. Nollywood people, I greet you now. Misiano, Misiano, na graduate dey perform, second class lower. Shey. If my result good, I suppose dey court dey shout objection, my lord. Nollywood, they need to fumigate Nollywood. I no understand wetin una dey act again. Everybody don leave the normal film, dey open TV. If you open YouTube, Chizzy TV, Emeka Ike TV, Jim Iyke TV. Who wan buy that TV wey una dey open like that? Is that what we started in Nollywood? How many TV? People wey dey regular, I greet una na, una dey enjoy the show. See people wey dey regular. Ah, e get one girl wey tell me say I can never find somebody better than her. See where you dey. Na glass I dey see you from. Very dark woman. Think say you dey wise. Ladies and gentlemen, in this country, no invest in any real estate. Nigeria wan finish. People wey build house for Ocean Road, they don fall am. If you get money now, chop your money. Nigeria go expire on Tuesday by 4:30. If you dey plan anything, leave am. Me, I no even plan to make una laugh this night. I dey make people laugh, people wey don high, people wey don do drink alcohol. One guy just go meet one usher there, dey tell usher say, "Do you know you are a very funny comedian?" Usher o. Na so Igbo people dey. They just wan more. Me sef, I be Igbo boy o. Na Nnewi I grow up. Put your hands together for me now. Make una appreciate me now. I be Igbo boy now. Ke ihe unu na-eme ha. So, ladies and gentlemen, if you know say alcohol no good for your system, leave am o. My neighbor drink finish yesterday, call our landlord, say our house rent too cheap. E burial na next week Wednesday. Na we kill am. E get some kind thing wey you no go use dey play now. Yesterday, I follow my guy go deny belle yesterday na. For Imo State. My guy give girl belle, comot am. The girl no gree, they sue my guy to court. Na me be eyewitness. I reach court, I think say na play, they give me Bible for witness box. They say, "Swear." I say, "I, MC Monica, swear that anything I say shall be the truth and nothing but the truth. So help me God." Turn my fork, another person sexual intercourse. Lawyer say, "I put it to you." I say, "No be me put am, na my guy. See am there. No lie for my head." Men wey dey here, Nigeria, we too like fuck for this country. That guy wey come here don come mess una mind up. Things dey go up. Only bitters na dey work for Nigeria. Odogwu bitter, Basa bitter, Origin bitter. Pig dey rise, economy dey fall. I no understand. I dey here dey crack joke. Some people just dey look usher. Yeah, this usher can usher me into the realm of the spirit at night. How? Una just wan fuck. And this Lagos, the only people wey get nyash dey do well. I go do nyash next month, walai. Pretty Mike, who be the plug for nyash? People come here, they insult Pretty Mike. Pretty Mike, do you know that I had a dream you end up as a pastor? Pretty Mike, I dey talk to you. You dey cover your face. Me and Pretty Mike go treat infection last week o. Guy, Pretty Mike, if you get Pretty Mike as friend, appreciate am o. You no get any infection wey Pretty Mike no get idea. Pretty, that woman dey work o. If you see any big man wey get one yeye person wey no sabi dress wey dey dey around them, they no like that guy. That guy get infection plug. Na him dey go message. And among every clique of friend, e get one person. E no be doctor o, no be chemist o, but if you get infection, you know wetin you go take. If you get that friend in your midst, clap for that person. Una no go understand. As you just call am, "Ebuka, how far? I be man using man million of man." Ah, check your WhatsApp. Those friends, they dey deliver. This Lagos, eh, ha, they wan use real estate kill us o. I dey park, dey come here. One girl just come meet me, say, "Do you know you can own a house in Lekki?" I say, "Who? Do you know me from anywhere?" He say, "No. Initial deposit, you start small." I say, "I don already small for my life." I say, "How much is the initial deposit?" He say, "3 million." I say, "You get 3 million? You wey dey squat." They wan use pressure kill us yesterday. Yesterday, my mother flash me, I flash am back. Na boy you born me, no be you carry me come this life. If I funny, make una clap now, make una clap for me. Man, Ogbuefi, e be like say na people wey come from east true true dey funny o. Because na here I come, they come dey argue whether I'm from Enugu or not. Bayelsa don take me. The only Igbo man that is doing well, Peter Obi, go court. He reach there, no, Peter Obi dey shout, "I have all the evidence." When they reach court, na only "Objection, my lord, objection, my lord, objection, my lord." Peter Obi come dey look the evidence. Abi here ahụ ezigbo evidence. This Nigeria no allow anything carry you go court o. See mommy of Lagos now, a whole mommy of Lagos now dey prison. We will be orphans now. Bobrisky just dey, dey live her life, dey live her life, dey enjoy herself. These Nollywood people just call her, go give her best male dress, female dress. Person wey dey live her life. Wey they give her, when I see the picture, I say, "Ta, this thing na man leg." Because no matter how they do transgender, any gender, if you like, change nyash, look the person, man leg na man leg. They can never change man leg. Na im make as a man here, if your wife dey wear 45, na man you marry o. Check your wife. Because how as a woman, your shoe size na 45, you be Chelsea coach? If you be Manchester United fan here, put your hands together for yourself. Guy, no be the cup wey we win dey make me happy. Chelsea dey go August meeting, abi wetin dem dey call that their cup? What the enemy meant for evil, Lord has turned it around for my good. You say what? Oga, shut up. Your mouth out of the fumigate dey reach here. Receive your healing in Jesus' name. I do this one and I leave. If you're a married man here, your husband carry you come outside, he no like you. Who throw that money? Makoni. Matodo. I greet you. May your mouth continue to smell in Jesus' name. Listen to me, Igbo people. If your husband carry you come outside, he no like you. Ogbuefi say, "Carry all your problem come this show." Na you be the problem o. And if you dey here every day, your husband dey upload your picture, dey write, "My lovely wife," that your husband dey cheat on you. And those girls wey dey comment "nice couple," na dem dey sleep with your husband. No be joke o, the one wey dey give your husband girls to sleep with, na those one wey dey call you mama, mama, and you dey happy. Na you born her. She dey hold your husband mama dey ground. Na why? Nollywood people, listen, I don talk about married men. Now I dey shout, drop that mic. You go shit till you no fit piss well. As you dey shit, your prick dey small. You dey shit dey go. Na only for Nollywood now I discover say music dey cure madness. How? Person go just dey, you don mad for 4 years. Tony Umez dey act film, you don mad for 4 years. They come go call him wife for Sangotedo, say, "We see your husband for Lekki Phase 1, dey mad o." Him wife book boat, come Lekki Phase 1. As he see him husband wey dey mad for 4 years, he look the husband start, "Ịhụnanya m o, ịhụnanya m o, love m o, ịhụnanya, echeta obi atọwa, echeta ọnwụ ebido, love m o, ịhụnanya." Husband wey dey mad for 4 years, how he take remember the song? I no know. He look him wife, "Sweetie m o, honey m o, ka anyị biri n'otu wee bibe ịhụnanya, onye kewana anyị o, onye kewana anyị o. Love m o, ịhụnanya." Good night, guys. My name is MC Monica. Give it up for Monica! It's Ogbuefi live in Lagos, from Onitsha to Lagos. Powered by Talk Empire and Amana Agu. Packaged by Lanre Maku Event.